At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rikiting kay paragtar trabaho, wenno paragina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay denggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Uwan, ma'am. Uwan. Masapa ak inton bigat. Okay. Bye. Ayos. Adda manen pagserkak at trabaho. Rita, Ay, sino dyan kinasaritam? di man sekretary ti Marapait Agency kamo to. Anyaman ng timbagana. Adda ka numanan ag kasapulan iti serbisyo kas katulaong. Sos, di ka pa'y nagbayag iti bugyasan? At naman ng pagsirkam? Tay tamot ti pagyamanak iti Marapait Agency kamo to. Kasaandak apagistambayan iti mabayag. No agnudo ti kontrata, adda manay. Wala nga masan ka pa'y anak kay na. Uray talubulan ko malaang di bakasyon mo. Sada ka ipasungal-ngal manin iti trabaho. Jak kayat unay ti maistambay kamutaw. So kay kayat ko nga isirikdak mo't laang adagos no agmudo ti kontrata. Apay na kami suksuk kasimang pat kamuto. Di mo ka dinadaanan ni Pepita si balay na. Nadaanan ko ng bad tripak. Ha? Sapay man. Naamwak nga daman ng pagsirkan na kas katulong. Anya? At no, duwalawas na palang ditibugyasan. Ada man ang pagkatulungan na. Adda nga road. Kastat kinagagat ni Pipita. Chamba, ti makaasawa king kuana. Ta nagagat-tigat yung takamuto. Ay, saan ko nga ipalubos? Ama pa nagkatulong na maasawak ni Pipita. Apit agrungit ka? Kapusa, agpatingga ka na ag iti arapaap. Tikong kunam apan nag-asawam king kuana. Salot ka, kontrabida ka. Agpasumat. Takasano ko maama-asawam ni Pepita. E din to na di mo mat maibagat ayat mo king kuana. Iso nga apan latta ka mo to. Guada! Guada! Salot ka din siya. Nupok kawanak, kasla ka lang na uraman. Anya ayat ibagam. Itiblaan nakman iti kapek kat ni makakapkapeak. Salbag ka. Isulat na nga yabam kanyak iti panagtimplak iti kapep. Iyuray mo ni Maymay, ta isunto ti ang timpla iti kapep. Kasanon nga no saan nga umay dya stay out akatulong ta di saan ako nagkape. Di si kantang timpla ti kapep no di umay. Talbag ka. Tapayakas tamanan ti kunam kanya. Kaputano kayat mo ko mga ag-stay in dya katulong ta inisigida ko mga adda mangiserbi kadata no adda kasapulan takas jay. Ay, jak kaya nga agestayin ni Maymay. Ang mayat kanto nga tamot tayo no umay dya kadwa na katulungan niya. Ay, jak kaya't lata. Anya. Wala nga adayo ayat ipaggapuan dya umay pay amay sa akatulong ta. Buwan, adayo ti lugar da. Saan a problema? Ikina-stay out na. Pag ko na amay, Nakasarita ko ni Maymay, makipagyan ni Jabalayda. naglukaw. Saan mo't unay nga adayo ti Balayda, Maymay, di ti Balayda. Ta iti may katlo akan tulaang, tayan ti Balayda. So apa nagkunak, tawan to ti reklamo, jay umaypay akatulong ta. Gamay magamay din nga stay out, iti nagpinirma kayo iti kontrata. Kat mapan makipagyan iti balay, ti kadwa na katulong. Saan ka ngayon baga? Tarantak, dito iton balay, ti pangibaga din siya. Kamutaw, panawan kayo manay. Kay, kamutaw. Sikan ti makaamo manan iti garden ka. Kasigod mo. Danag mo na yan. Sakti makamo iti garden mo kung balay mo. Agyaman Umawag kang tiyadagos no makadanon kay ti Papa na mapipita. Ay, oo na. Ipakaamok to adagos ka na kayo. Ni, padan ba sa sumungan? Para nyo, tadi makalabas. Para! Agyaman na kiti pa ng param apo poy. Sige, innakon. Agad ang nagkapren. Karagag tayo pagyan, ma'am. Ne, apay nga itakalaan nga Maymay. Adamag kaming imayasa nga ilikit tayo balay, madam. Iso nga itala nga umayak. Namaguri kayo. Apay nga dakay pa lang dito balayo.
Gapo ta inururay ko ti kaduam nga umay akatulong. Anya? Ay! Ita ka din tiyo umay di ibagbagayo akadwak akatulong, madam. Warn. Ija ka din matlabalay mi ti pagyanan na. Warn. Taam mo matadyak kayat nga da stay in akatulong me. Mayat lang ta, madam. Tapnad damat kadkadok ija balay mi no itirabi eh. Ngala. Inka nga dalusaanan di aparador apag yan ang dagiti arwaten na. Yes, madam. Pumikad ka mo ito. Tagmerienda ito. Buko damon, na merinda. Ha? Payadi mo kaya tagmerienda ka mo ito. Awan ganas ko itang agmerinda. Aha! Amukon! Gapo iti paano man inipipitan niya. Di mo itla umawag ay. Kung nanay tayo bigat nga umawag ka dagos na makadanon iti balay na kiti amo na. Kamuto, saan abas na makaawag ni Pipita? Takas pangarigan, akadandanon na. Di balay pagkatulungan na. Sigurado, at inungtungan pa lang dagi si amin na. Basta, right, tawag na. Ay, tuli amin. Agmerindata kayo din. Kunak matabuko damon. Ah. Di nga lang alam amin na yun. Sana ka makinirinda, kunak lang aro din. Unteng ka. Sa anak nagmerinda, aging kay tisan ko mauray, ti awag, ti kayam ta, nalawa. Asaya at addakan Mrs. Kalayat. Ay, koreksyon. Sardinsiyaw. Sa anak pa ya, misis. Ah. Balasang akpailaan. Kastaya, at amukit, addan asawam kaputa, nakakutkot tong kamay. Ang makabagkat kamot laang kadagiti natatagsart. Ay, winsar. Talaga kastilaan, ti pamagay. Naritor itirigat ni Pipita din siya. Isu nga uray na kutong, kat naalita. Ammo na amin at trabaho. Ay, all around, sir. Ako nasaya at no kasta. Madam, sa dino nga iti kwartaw, ta, ipan ko kumantoy bagahe. Awan, ti agbalin a kwartom dito'y balay, ta stay out ka. Anya? Sa dino nga nga ro ti pagyanak, madam. Agyan ka iti balay, ti padam akatulong. Anya? Ti amo? Sana kay stay out, madam. Ay, din siya. Ay, abang man ni Maymay, tapno makabagam amuda. Paguray ka nga ron. Maymay! Oh, Maymay! Umay ka man! Kapitan, sir! Ay, di na kang pagurayan. Umay ka! Ay, atawag kumapay din sa angko kan. Anya ka diti bagay, madam. Ay, isu ka diti kadwak akatulong, madam. Wan, isaw. Sige, gwada, makaamukan kadakwada. Tayo nakman punasan jalugan ko, ha? Sige din siya. Maymay, isu Madam? ni Pipita. Ti kadwamon akatulong dito'y balay. Ay! Maragsa ka na kamagamamukin ka, Pipita. Ay, kastamot ka niya, gayam. Ije balay da Maymay, ti pagyanam Pipita. Ta stay out kayo adwa kini Maymay. Adayo ka diti balayaw, Maymay. Ay, asiglaang. Taitilaang may katlakan to. Ay, dagitala gurguro mo. Ay, manulang askaw mapagpag na. Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Adi, ije nga rod balayo ati pangipanak kadagiti bagahe. Wena, friend. Tila ang pagsukatam no agling at wino mabasa ka ti ibatim dito'y balay Pipita. Ada aparador nairanta pangidulinam kadagiti pagsukatam dito'y. Owen, madam. Maymay, agawid kayo pala ang kinipipita ije balayo Ta umay na ipan dagiti arwaten na. Yes, madam. Ngam, tingay mga daw iyan sa angko, ang mga namaksak. Sakto ti makaam mo. Sige, in kayo, tapno makasubli kayo matla adaras. Hello, Pipita. Yung bagmantay mawag ka. Itay pa yung uray tawag mo. Nakadanon kan? Ay, uwan ka mo to. Isu na lang ta. San gaya nga iti balay da di pagyana. Ne, hanya ti kahit mo asawag. Stay out ak mo gayam ka mo to. Anya? Kaya pag yan ang mga raod. Iti balay di padak akatulong. Ha? Di pa ka nakasulusulitan no adu kayo nga kakabalay. Di pagsayaatan na.
Dudwa kanila ang kan ni Maymay dito'y balay da. Ta, ulilan adumang kan awan kabsat na. Ay, mayat nga rin kasta ngam adayo ka di balay da, iti balay da giti amayaw. Saan man? Ta, mapagpag na laang. Mapagpag na ngagmalmalam. Ay, stay. Ay, mayat ano stay out kayo, Pipita. Ta librida kalata pasyaring gini po po, ino magagat kami nga umay mang sarong karking kay ti balay, ti pada makatulong. Manya, mayat ka? Kaya't ko nga amin at trabaho dito'y balay kat agtinulong kay lata, Pipita. Maymay. Yes, madam. Madam, mabalin ka diti agsaludsod. Anya ti saludsodaw. Apaya diyo kayat nga stay in ti katulong yaw. Ne, di pa'y naibaga ni Maymay ken ka, ti makagapaw? Ay, san pa'y madam? May mayat matlaan ano da kayo ti mangibaga iti makagapo, madam. Napadasan nga minen ti asawak, itinaylawan iti sabali a babae, Pipita. Anya? Nagbabae ni sir? Exactly. Kat nakasikupay Ay. Oh, dayan ni sir. Babaero. Hagam. Asino nga itinakailawanan na, madam? Daydiin mo na, katulong me. Anya? Ay, inaram na. Tisigod akatulong yaw. Kahit pupugi siguro, madam. Kahit naadaan day ti relasyon, kasjay. Wag. Kat day tatiga po na ajak kayatan nga stay in kayo, akatulong me. Tama nga no, ulitin naman day di nga inaramid na. Ay, madam. Depende iti babae day ta. Ngam no siya, ha? Never patulak ti dasawa na. Sir Densyaw. Nakabasol kayo mo. Gaya may ti asawa yaw. Nay, apay amumon, Pipita. Inistoryan ken kati suburbyada nga asawak. Ay, sir. Ngam, di yung kumamot ibagbaga superbyada ti asawa yaw. Man, suburbyada day jay, takanayon nalata nga ibaga kanya, day di pan nakailawan ko iti sabali. Sir? Saan apan nakibiyang ng madamag ko laag? Apay namin nga inaramid yun ti kasjay. Ay, di mo damagin, Pipita. Ay, sa dino nga rin itante, ayan nagiti agina, sir. Saan kon nga amo, no sa inong ti anda. Ang lalaki ti putot ko, iti day di katulong me. Anya? Nagmayatan nga yun at lalaki nga anak yaw? Wen, ang tidakes na saan kumat amadanaan. Tadimot kayat ti asawa nga alaak dito'y balay me. Ay! Nakaawit na matlangan, Pipita. Nabanugat iti kaado, ti trinabaho ta iti balay dagiti amo ta Maymay. Kasano? Adi umado ti obrata, ano trabaho ta? Nakalalaing da nga giwara. Uwan nga ron. Masaludsod ko man, Maymay. Talaga ka di saan nga amo ni Sir Densyaw? Ti ayan, naanakan na akatulong da? Uwan, di na kanon amo ti ayan da. Di na namo ti ayan di putot na iti babae na. Di na amo ti lugar da? Ay, diyak amo. Ngam, uli lang mat na damang ka no dahi diya kakatulong ana-anakan ni sir. Nay, loko mo gayam ni sir. Gwapo mat ngamin si ka. Ngam, ay na, isuday ta, ti sana pangayatan ni madam, nga stay in ta, ti balay da. Sa bagay. Tay ko na kaon, adda iti babae, numayat nga agpaarap. Sa anak mo takas jay, Maymay. Ay, hura siya, pakpakawan. Numakin na yata, tayawan sabit na. Kaya't ko, bukbukod ko lang. Ngam ko na naman, ang good ka no, tayo bukbukod. Hurayawan, sa anak mo't kidya, magibingbigay iti ayak. Ay, ngamen, kalabasol iti Diyos, ti makirelasyon iti addaan asawa. Talaga? O sige, Pipita. Kaaginan iti silid mo. Adaman lang, papanak. Ha? Panawan na kag Maymay sa dito'y balay mo, Maymay? Mananong ka kuman dito, uy.
Awan pagdanagam, tas safe ka dito, igayam. Oh, di mo damangan ti papanak. Ay, abay, papanak mo may sumay. Day taman. Di mo damagan, tas saan ka ba't nga isurot iti papanak? O sige, inkaginanan, tama pa na. Ay, maray awak iti day ito yung may. Mayat, akadwa. Kamuto, pangadya ka pala ang dito balkon. Gaputa sa anak pa'y makaturog. Pampanunutom ka di man ni Pipita. Napugtuam. Kung nagtubagat, nga may mayat minkan maturog. Tabarang matagtagay na mo. Manya? Ay, saan? Yak pa'y makaturog. Awang gayam, sa paam to ti mapanigi gardin tayo itong bigat na ikami ti ganagan na kitimula. Singarod, timba silagaking ka. Taibagak, adak pala makaumay di gardin ng tunbikat. Anya? Apay, adda pa param. Di ka makaumay ako na. Adda nga ron. Sa dinaw? Di mo damagin. Tasaan kamot nga isurot itiranta ka papanan. Rapiin. Awan pa'y ni Maymay. Sa dino nga ta tinapanan na. Tsak makaturog. Ay, tahito iti umuna arabi ay dito'y balay ni Maymay. Ay, cellphone ko. Parang naisang iti umawag. Hello? Pasensya ka, no nalukag ko titurog mo, Pipita. Ay, da kayo magayam, Madam Guada. Ay, sana pa yan nakaturog. Ada ka di magayaw, Madam? Kaya't kulaang nga ibaga, asapaan yun to ti umay dito'y balay, ton bigat. At napapanan mi amasapa, iti asawak. Uwan, Madam. Parbangunan min ton ti umay ka ni Maymay. Nagyaman na. Sige nga, Rudan. Bye. Bye, Madam. Ay, Madam, nagubar. Ay, Diyos ko. Ay, sagmakak sa amin ton dito'y balay ni Maymay. Bibina! Nakaturukan! May manaylo ka tirinaw! Ay, ni Maymay. Uy, numayan! Isugayang tinagputok. Isunsamat tinagway mo! Katirinaw mo na nga! Umayan! Ay, pasensyakan. Nung nalukag ko titurong mo, friend. Sa anak pa'y anak katurog. Ano? Si kaka di tinagubor? Ha? Pagaro pa man nakaturog ka? Iso ang nagubor ka? Anya? Ay, saan? Apay ko mga gubor ang ay. Abay, ada nagubor? Ada na nakraat itigal ba? Kut nakigtuta. Ay, ang mga nuti ang tinagabungat abukado. Dagiti nangis mo. Anya? Apay. Di mo nadlaw. Tinagkalapin nun ti abukado iti abay ti balay. Ay, saan? Adot bunga day ta, kinatang tinandan. Isungag tinagdan Akas la na ubor nga tato'y balay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At nagtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Saan? Ato yun ti kapiyaw. Kaya manak Pipita. Nasaya at mata sinapay yung matlang ti imay ti ni Maymay. Uwin, sir. Inyawag ni Madam Idirabi ay sa paan nito umay. Ada ka no papanan nyo ang masapa ka ni Madam. Kasta nagpaiso. Ay sus! Ay sus, hapon na tumpungan titimpla ti kapit Pipita. Nagyaman sir. Ay sus, hapon nagsiya. Sige ta, at tugaw ka matin. Tagsango tamang nagkape. Ay, nilatan may nakasamo nga kape, sir. Dito ka, pambarantang agsarita. Ay, sige, sir. Kastoy na saan nyo alay luwayan dagiti trabaho yo? Bayat ti kaawan mi dito'y balay nga agasawa, ha? Awin, sir. Saan kayo matanagan? Sa anak akas ka dagiti daduma. Ano, nakarwaran ti amo da. Tugtugaw damutain. Aday wam ti asawa, Pipita. Ha? Di mo kasangong ang kape. Ay sus, salbag kagwada. Maan ano kumangay nga agsango kami nga agkapimay. Ay, narigatan din siya. Sige, umadayo kan dito, Pipita.
Ni Maymay, tiin kakasangong ang kape. Ay, oo, madam. Sige, panawan kayo pa'y nga rod dito, oy. Saan? Oh, na yun ni Madam Guada, Maymay. Rigaton na pa'y ngagsango kami kinisar ngagkape. Kasano, adang amin phobia ni Madam. Isakas jay. Nakaro mo ni Madam. Anayin ka na ngamin ngagsangon da idi ngagkape. Iti di mo nakatulong da. Aging ka nasar sarita ni sir. Kat dayay. Naadaan dahi ti relasyon. Awan angam sa balita mo, Maymay. So, di natakumamot ipadpada ni Madam. Iti day di muna katulong da. Naawan nga ro din ti kumpansya ni Madam. Nalaing ka no ngamin iti babae ni sir. Nasabsabuhan ka no ti dila na. Saan anasaya at tikas dyan nga aramid ni Madam. Ad-adakit di nga agloko ti asawa na. Now, istriktuan na unay ni Sir din siya. Nalpas matlaan yan ti panangganagan ta kadagiti muna ta kamuto. Sigurado, daras daman na dumakal. May matmatlaan dahil ito ginatang-tang organic fertilizer. Ngayon iti dahil arugit ti manok. Nga ingganagan ta, hindi na minsan kamuto. Mayat mo day di nga nangot lang. Sugarot. Ewan gayam. Ado, ti agtatayab iti apagtubo abunubuntaan natin kamuto. Adan binuras ko asili, adagdagag. Isunto ti isprita. Hanya. Di ka pala arsta man di binuras masili. Tay gatang mulatan ti insektisan. Sana mabalin nga gramat tayo ti makasabidong. Tati surusurutin tawagas ti panagmula kat organic farming, maawatam? Ay, sige nga Rodan. Bye-bye! Ay, Sino dyan kinasarita ni ti cellphone mo? saan mabaling niya baka kinkwana? Tignan siya sino dyan kinasarita. Hoy, Maymay! Ah? Abay na Maymay ang kamagtan. Kunak, asino dyan kinasaritam? Ay! May saka dagiti classmate ko diti high school. Basta na ti baga. Kat, anya nga timbaga na? Wah, adan to ka na reunion mi, inton lawas na. Apaw, naimbag kayo ba? Tag-reunion kayo man ang nagbabats. Wala pipita. I'm sorry ha. Saan kanto may kuyo, giti reunion may. Sana bali, Maymay? Okay lang kanya. Ti question. Palubusan da kanto nga tadagiti amo ta? Numapan ka maki-reunion? Ay, kat kasaritak to idaan na saya, ta pipita. Tapno palubusan ta. Pipita! Pipita, umay ka man! Uy, madam! Umayay! Ay, abay, madam! Anya ti bagayaw? Nakatatapok mat dito'y kwarto, may anasagpitan may. Di kayo mat ay nagdalos. Nakita, ti pa nagdalos ni Maymay diti sa ledyaw, madam. Anya? No kasta. Iso tinagdalos dito'y. Uy, madam. Ingkaman nga rod ayaban. Nakasaritak manday jay amay-may. Di na amo asay saya atag dagdalos. Uy, madam. Mabit lang nga raw. Tamapanak iti ayan ni Maymay. Naangin nga minitel daw, madam. Kanakalukat ti tawa. Iso asimrek manin ati taapok dito kwartuyo kini sir. Oh, saan ka nagpalusot, Maymay? Sapsapo ti pa nagtrabaho. Sige, ulitam adalusan ti kwarto may. Wan, madam. Ay. Ren, tulungan ka. Tapno nabibiay. Oray kat nalpas kumutan ti lalabaa. Sige nga Rodman, pipita. Duatan na nagtrabaho, ang dalos. Sige, rugyan nyo nga rudan tagdalos. Kansay-saya atin yaw. Panawan kayon ditay. Uwan, madam. Ada nangagko ti panagong-ungat mo manan itay. Anyaya manan ti saan mo akinayat. Jay kinaruget ti kwartuta din siyo. Kuna ni Pipita ang nagdalos ni Maymay itay bigat. Ngam nakataptapok man. Iso a pinaulit ko pinadalosan kinkwana.
Saan ka unay nga agis istrikta? Taam mga numapanunot dati agikat akas katulong. Ay, saan da basta makapag-resign akatulong din siya. Taadamot pinirmaan da a kontrata. Agpapanpay. Say-saya atom latta ida. Guray ka man. Adda ka di pa nagkurso na adam kadakwada. Takas taunay lang apan ang isakit mo kadagidya katulang. Ah, ay, awan ah. Di mo gamdan nga ulit, anday di inaramid mo ite. Tasigurado, asaan kan amapakawan, no ulitang pay din siya. Kamuto! Oh, apay. Anya ti bagam takas taon ay ti daras mong masilig kanya. Kumustaan na ka di babae? Anya? Sino? Nakakitam kin ko na. Nagira na kami ti karinderya dama ng LC. Wen, Merlina, tinagan na. Ken, kabats mo ka na ti high school. Ha? Ni Merlina? Jay agsaksakar kanya kidi no kas jay nga assignment bank. Destog! Nagpaiso ti pagpagak. Isa mo tapaglastok? Nalalay nga kidi yung daya Merlina. So nga kurso na ata unay kanya kidi. Naglastog ka. Tudno ti pagpagak pupuy. Mag-uri ka. Naisarong man daya Merlina iti karinderya dahil say. Wen, tadi magasdaan na nga. Tanapanda ka nung nag-excursion. Kadagat-gagayam na. Dagat ang asawa na. Awan pa'y kamuto. Ngam, damagan na matnood asawam. Kita niya nga rati ko nam. Kitaan nga pa'y, imbagak, nagpada kayong awan pa'y asawa na. Anya? Wen, sa inala na tinambel mo kanyak. Sa X6 na ka no, when umawag ka no ka. Pangintid mo. Kasmanalo ko ma. Kamuto, nukursunado na kapailang Regia Amelina. Isang tarbem. Ay saan? Yakayat. Nipipita lang ti kayat ko nga idatag itinadaog nga altar. Ay, Pipita, agawid tan. Alas 6 kan eh. Nakapang malamot tan dagiti amot ha. Madamdama pa ay may. Lantsaag pa ito'y Amerikana ni Sar. Isuot nan to ka na iti atendaran na meeting da. Anya? Ay, awan bayad ti overtime, Pipita. Isong agawid tan. Ay, kaumuna kalatan ha? Intong bigatan ati pa ng plansam iti dayta. Kaya't nga rod ni Sarap lantsaag kon. Isa, jak pa'y makaaway. Wag, ngam nalpasan ti oras sa panagtrabaho ta ditoy. Tay ko na ako, nawan bayad ti overtime. Sa nabalen, may. So nga mo nakalatan. Lantsaag pa'y daytoy. Din siya. Si kakaditi na magbati pa'y lang kinipipita at nagplansya. Wen, tadi Amerikana, ti isuot ko intong bigat, amadama plan-plansyain na. Hinak pagawigan ay. Patandama ah. Ilupas na pa iti plan-plansyaan na. Dito pa'y pantalon, kanji pasukot ti Amerikana, ti plansyaan na. Salbag ka. Antan samot ngamin pa nagkursunadang kinipipita. Na, Iso nga inik kampay lang ti obrana. Nga uray no nalpasan ti oras na ang trabaho. saan man natin nalablabid ang si kagwada? Pinagpagawidan na ni Pipita. Jak kayat ama inlab ka kin kuana. Sige, gita ka. Ay. Oy, gwada, agsubli ka. Gwada! Ngay, at dakamat gaya man Pipita. Amukot. Madamdama ka pa yung sumakot. Saan a pinalipas ni Madam ti plan-plansyaal? Oo, nakitam. Amkan na siguro adawatam ti overtime pay kan ko na. Iso a pinagawid na kan. Saan aday ta ti rason, may? Anya nga ron. Amkan na. Nga amangan ka no agkurso na ada kanyak ni Sir Denjao. Gapo iti kinagagit ka. Iso a pinagawid na. Oo na yan ni Madam. Nakalalay nga agimon. Oh, nagmadiho gali. Narod may. Saan ko matkit di ang mababalaw ni Madam? Panakasi ko nga raw. Nailawan ni Sir iti sa bale. Paunay na kinalapsat ni Merlina iti dayto yung insent na iti messenger ko alatawan na. Kaslamot beauty queen iti dayto na lang ah. Kamusta?
Unay. Hindi sakit kita sa cellphone mo. Ha? Ay, dahiti man, insent ni Merlina aladawan na iti messenger ko. Nan, kita akman. Ito, kita oh. Apo! Oh. Wow! At layo na pinpintas ng kinipipita. Kamuto, isang charmem. Nadayaw ka amang kibing tingkuan at kalsada na isot malopidam. Salbag ka! Uray na pimpintas ngam ni Pipita, tasan mo't nga isot ay ayatek. Uwan, ngam, kursulada na kaili ako nam. Nalakalaang asigurong aramlagay. Uray pa san ko lata kayat? Nilat ta Pipita, ti ikis to'y puso, uray lang ipukaw na ba? Yo, denggam? Pag tumibok ang puso, walang magagawa. Wen, namnamaan niyo, umayak ka umay. O sige, bye-bye. Ay, May! Ay, sino nga na dyan mawag kita? Wah! Awan? Ha? Apa yan na pa uli mo kamutan? Damdamagak lang, no? Sino dyan mawag ka? Saan mo na damagan? Narigat mo't ano'y bagak amin nagaraw ko. O sige, titakat. Natayuan na ko. Nagloko na may. Kagura ng samit, tanyo pa nagdamag ko kinkwana. Jak tuman laing ang pagdamagan. Kababain mo't nagpaisaw. Isang bahay ang ninakawan. Linimas ang mga alahas at pera. Ang mag-asawang negosyante. At doon siya, mayat man, isisikawi lang dito yung nagbabasa iti paghiwarnak. Wan, guada. Ta interesado akman anang basa to'y damag ana imaldit dito'y front. Ta isti paghiwarnak. Anya day tadamag. Sinerak dagiti pagbutbut nga akyat bahay gang ti may sa balay. Ket tinuntiryada ti balay ti agasawa negosyante. Anya? Ket inalada amin ti kwarta ken alahas anak kadulin iti balayda. Una yan, dagita ama nagdakdak. Si bibiyag da pailaan. Ngam nakasungrudan ti kararuada sa day impierno. Madam. Ngapay may. Adda ka di ibagam, tayo nasit ganak. Adda ko ma. Kidawag ka da kayo apabor. Anya apabor, ti kidawag. Kwa, ti panaglangan ko pailangan ti trabaho kinton bigat, madam. Anya? Ay, sana mabalay. Tasikat isurot ko iti darayak aparte intol bigat. Anya? Ay, nintulangan Pipita, madam. Isuntulangan ti ayabam. Sika at kayat ko nga isurot. Huh? Iso asaan amabalin nga aglangan ka intol bigat. May. Moy. Apa yan nakadayo ti turong dagita, madam? Ay, sana pinatgan ni madam ti panaglangan ko kumay ti trabaho kinton bigat, Pipita. Iso nakalid-lidayak. Kasano maruday? Di, saan kan ama pan makiriyon yaon kadagiti batsmaw? Diyak mo? Di mo ipilit no saan akayat ni madam ngaglangan ka iti trabaho. Walang napatag. Di papanak, Pipita. Kayat mo nga raw, gumurakan ka ti amo ta. Unay kat ngaminan ni madam. Hoy, Pipita! May! Ay. Agtrabaho kayo! Tadi kay ka tagtung-tung-tung lata na doa! Oon, madam! May, agtrabaho tan! Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Uy, nakita kon. Napintas ka lata. Kasla sana nagbaliw ti pintas mo. Anya, kita ta? Sa dino? Ay, sorry, yak masakaw. Ado ti rumbeng nga si kasun mi kinipupoy, ija garden. Sige. Agyaman na kitawag. Bye. Sino na yung kinasarita may cellphone mo kamuto? Ay, sana mabalin na maamon na ani Merlina di mawag. Kaya mulmulugatan nakmitan akas na kamuto.
Sino ay di mawag? Loko, nagkunaking ka mulmulugatan kaya kahamag. Ni kumpadre Villamor, di ama ni Maricar. Ay, dinakmanggak po niya kasta ka mo ito. Talaga mo, mulmulugatan nga. Nangalam di kasta nga balikas. Narong siyang tagal si Kamat. Kaputa saan alimanong Villamor, yung mawaking kaamot. Ha? Tamom asaan? Kasanong? Wan, tanaan lingad ko tinagat Amerlina, ito yung masiligat. Naay, nalaing ka man. Nilaki di batch mo Amerlina yung mawakan niya. Salbag ka. Nalingag mo matgayam tinagan di kinasarsarita. Pagindadamag ka pa lang na sino di kinasarita. Oh, style mo. Sinubok ka lang, nukit mong iba ka, no asino di kinasasarita. Salbag ka. Agberbiro kan sa manan ipulong mo kinipipitan niya. Apay nga min adi mo kayat nga iba ka, ani Merlina, di yung kinasaritam. Gapo, taamang ano ipapan mo nga damutin pa na gusto king kwa na. Tasaan ka di apod no, nga adan pa nagkusyonadam king kuana. Ha? Gapo ti kinapintas na, itinadawan na nga send na ti messenger mo. Ay, saan ka man nga gararami dito istorya po, boy? Tama nga na makadanon kinipipita kat gumura kanya. Ha? Kaapay ko maakaguran na ka, no da pagraywam adayag Ang mga no agimon. Anya, agimon. Sus! Oh, naskad ka mo. Kasano ko mga agimon ni Pepita, no da pagraywam. Idinto ta saan mo matanaw yun ni Pepita. Basta di mo latan ibagbaga kinipipita. Nga umawawag kanyak ni Merlina, nalpas, period. Wandakis na, uri mamuan na. Kan uri armam ni Merlina. Ano ko masip, pakasairan ni Pepita. Ha? Idinto tawan pa mat na ibagbagam king kuwana nga agad. Nananaginip ka ng gising ako na aday. Ay, nagado nga mo. Apo, makabannog mo tiyag malmalo matrabaho niya, may. Bakit di Kanasapsapa tabas sita si Mang Patita. Kanasapa anang malam na giti amo ta. Win nga Rod. Ay, sabali man ti malagip ko, may. Anya day ta. Kasanon nga di atindaran ariyon yun yaw. Tanay, di na kamo pinalubusan ni Madam maglangan ni ti trabaho. Saan nga ni Madam, ti manghisuro kanyak pipita? Ha? Ano tiket mo sa web? Aglangan aktulat tayong tong bigat. Di ka umay agtrabaho? Saan? Saan ang nagtrabaho? Gaputan napatid, ti papanak. Napatpatid ti trabaho. Ngam ti panangatendar mo, iti reunion yaw, may. No, para kan ka. Ngam no para kanyak saan? Ano ya? Kayat mo ka din? Nga ikatenda ka akatulong? Sana ka mabutay nga oray katendak, pipita. Nabayagan na kasla na umaak kadakwada. Saan kumamot akas ta, may? Tano ikatenda ka akatulong. La, mabainak mo tayo na makipagyan ka dito'y balay mo. No, mabain ka di sumapol ka no kuwan iti pagkasiram. Ado mo titi tiyang papaabang iti balay. May. Kaya't ko nga agkadwa talata. Aging ga amalpas ti kontrata ta. Isa, di ka kung mamauma iti pa nagserbita kadagiti amo ta. Oh, nain ni Popoy. Yaman nga rin ay nakapampanunutan na anang tititinamber ko ni Merlina. Nakadaro ti bagbaganan di tiks na. Samurto, sino kaya day tagtitexting ka? Talumanan agunay sa cellphone mo. Ni Merlina. Anya? Ay, kung nagtupay kat nga iso. Kat, natibag pa ka na. Ado, malagip na amin dahil pa nagkatkating mi iti klase mi. Tingarod pa nagkursyonada na king kaili. Malagip na pa. Aman, isot ga po na adi ka no nakiasawa. Ta, urain na ka no ti panag-aarim ka. Anya? Ay, nagkapsut kan. Alam mo na, kat asawaan mo no, kaya't nakapailaan. Salbag ka. Abay, namam nga dagkursyonada king kan. Army maun, kasta? Ay, sus, testa ka man na nakunakon. Isot saan mo, pakipagpagaan ti ayat mo kinipipita. Gapu iti day ta a prinsipyo. Sabarding ka man, imbagkanya ka ta prinsipyo, si ka ngayawan. Damat Slide ni Yus. Ay, sige.
talagang naglakay kaabaro no kasta kakamuto. Na di mo lahat na maitur siya garam. Nananaginip ng gising. Nakatulala. Nakatulala. Pag nasakit ka dyan ko. Nairawan pa itisimod ko. Pipita, sa dino tayan ni Maymay. Apay asiksikamot ti May. Awan ni Maymay, madam. Napanan na. Nakiriyon yon kadagiti kinaeskwelaan na ide iti high school. Anya? No kasta? Napanlata nga oray no imbagak ken kwa na idi kalman nga isot isurot ko iti papanak itang aldaw. Ay, madam. Syaklatan ati surot yo. Ay, saan na babalay? Jak kayat ngawan agbati a tao dito'y balay. Di ibagayo kan ni Sar. Saan pa'y laeng asumrek ita ide opisina da? Ta, iso ti kaduayo a dumaray iti partay, madam. Kapilitan akas ti mapasama. Ngam ibagam to kini Maymay nga adda na patag apagsaritaan may inton bigat. Owen, madam. Ibagak to day ta ni Maymay. Ta sapain nanto ti umay inton bigat. Basit mo ti di maray iti birthday ni amigam. Gaputa basit kami laeng nga inimbitaran na. Nagawid ta nga ruday. Nagawid din dagiti daduma kakadwata. Madamdam. Akpalpata pa. Apay di ka pailang nakapalpa. Idin tuta na bayag tayo mo na nakapal na. Basta, akpalpata pa. Hapay, ada yung oray mo. Iso andi mo pa'y kayat agawid. Ada. Tanakitak itay anak kaigan ti supo, ti amiga. Iuray ta, tabarang na ada ipabalon na kadata. Anya, iso ti ipapauray mo. Ay agawid tan. Imay talang arudin na kidaya. Iuray mo pa'y laing ti mabalinda nga ipabalon. Wan, tapno adan tumot iparaman ko kadagiday katulong ta. Ay sus guada, adu pa'y ti karne itiret kayo. Agluto dan tulatan iti sinada. Sige, pa'y ka, kawin ka. Naklaano min anasaya at yarami din minto kadagiti kakadwak. Sapay la kuma, kasaan kami pumalpak iti isayang katming operasyon. Ha? Ay, ni Pipita mo tiyo mauawag. Hello, Pipita! Hello, Maymay! Kunak tumasangputan kan dito balay mo. Agam awan ka pa'y lahang, May. Ay, ko saan pa nga minanalpas ti programa, me? Iso sa anak pa yung nakaawid. Gulpudak lang. Ay, kasta ka day. Di, marapyan ka nga raw da sumangpay? Siguro, friend. Iso di nakatan ururayan, ah? Sige nga raw day. Agtuktukan tulad tanaan ng sumangpay ka. Tamangan no, nakaturog ak taon. Yes, my friend. Sige, bye-bye. Guada, rabiin, maturog ta. Umuna kalatan. Sa anak pa yung makaturog. Anya ayat di mo pakaturugan. Ni Maymay, maluksawak ti saan na pa ng tungpal iti kayat ka. Uray kasakmat tinagbalin nga alalay mo iti napananta. Diya kayat. Natangkanan ti ulo day diya Maymay. Iso kasaritak ton intol bigat. Kahit, anya ti plano mo kankwa na. Uray ta, nagagatmot ni Pipita. Ikatuko, nakatulong ta ni Maymay. Anya? Ay saan? Di mo ikating? Nay, tapay adi mo kayat nga ikatak. Bueno, ada pa nagkurso na adam kankwa na. Salbag ka. Nagpartak kita panunot mo nga agatap iti saan nga umnaw. Gaputaan mo, ti kinaalibtak mo iti babae, den siyaw. Unay ka. Sige, baka mo ka managad. Ikatam. Ay, Maymay. Diyak na puutan ti sangpot mo iti rabi, ah. Imbag mata na lukatan ti ray daw. Adamat kanyak ti duplikit ti tulbag. Ay, wen gaya man niya. Nalipatak mo to na si Kati aking balay dito ayan ta. Ay, wen gayam. Sapain ta kanuman ang timapan iti balay dagiti amo ta. Ay, wen friend. Anya di ko nam iti rabi. Kaya't nag-ama kasarita ni Madam Guana.
may panggap iti panaglangan ko iti trabaho? Wan, Brad. Akapungtaw, iti imbagak anapan kalatan na kireunion. Sino arti kinadwana? Wano kadwana di maray iti party? Ni sortin siya. At mayan matgayam, taisot kadwana. Naisakripisyo ti trabaho ni Sir iti opisina, may. Sana bali? Isumot ti manager. Anya nga tati baga kanyak ni Madam Kuada inton Madam Tama. Ay ka, agsagana ka, pre. Tas sigurado, makanggag ka iti umay. Kamu to, ipipingagriring ta cellphone mo, ngam di mo matsungbatan. Asino ay aday nga mawawag. Ni Merlina. Nga, apay adi mo sungbatan ti awag niya. Tinto maladamdamagan nan. So jacket asong batan. Unay kan, ay sus, madiskas ta. Si Kanti Mangsong bat iti awag na no kahit mo. Ay sige, sak nga rin ti Mangsong bat ti awag na. Salbag ka. Talaga kayat mo asikat ti Mangsong bat? Manalo ka ba? Sige nga rod, sungbatam. Ngam ibagam ken kuha na nga awanak. Ken ibagam ang nalipatak ti cellphone ko. Iso asikat ti simong bat. Wan, kasi ti baga, relax ka na, sak ti makambo. Sige nga rodon, sungbata mo tawag na. Kat panawang ka dito, makamu ka ni ti biyag mo. Wan ka mo to. Kiraak mo di ka lalaigan na. Thank you for calling. This is Popoy. How may I help you? Ada kamin, Madam. Sige, sumrek kayo. Ada kamin. May, sumrek ta. Ay, wey. Siya kung taglaba, Pipita. Sige, tasyak nga rin tagdalaws. Sige, ingka iti trabaho Pipita. Ngam agbati ka pa ilaang, Maymay. Ha? Sige, panawan ka pa nga rin, Maymay, wan. Madam, anyat pagsaritaan tayo, Madam. Ti may papan, iti panangikat ko kan kakas katulong may. Ha? Ikatenda ka katulong, Madam. Wag, tanong adda kayat mo kat di kamat maisuron. No, panggap di panaglangan ko di kalman, Madam. May salangot nga aldaw. Uray pay, siyak ti amom. Kat no anya ti ibagak, isukumat ti surutan. Talaga nga ikatenda ka, Madam. Aging kakalangan ti agtapos iti daytoy abulan. Nay matan. Sige, ingka aglaban. Kat say atam ti trabaho. Yes, Madam. May. Abi nga magbalingrod ka. Ay, apaw. Sauce, inro nga abo mata. Apay, anya ka dito nagsaritaan yaw ko na, Madam. Ay, apaw. Kurana, aging gana kanulangan ni Dagtapos iti databulan, Pipita. Anya? Ikatan ako ni Madam makatulong na. Gapoy ti panaglangan ko ni Kalman. Ay, na yan ni Madam. Tay talaan nga hindi umdas at ang itatanlakin ka. San ba tunay na nagsan ti basal ko ti panagkunak? Uri kilo na nag-anak ti panagkunak, Pipita. Unay! Alala. Ay, sika talaga may tawa di tangin baga. Alala, bayan. Kasaritak to ni Madam. Ibagak tao at turpusang laangan ti kontratam. Ni malang Merlina na iti mau awag. Batak man kiting. Hello, Merlina. Ako, talaga nalipatak yung cellphone ko. Imbagang ron ni Pupoy. Isutin ang sungbat iti awag mo. Sulatan ti baga. Ha? Ne? Apay nga gyaman ka? Anya ti kunaking ka ni Pupoy ay. Imbaga na akursunada ka. Ranta ka nga umay pasyaran. Ni, nalubat sa ti cellphone na. Kaya ko na ibaga. Asan na po no na diyang imbaga king kuha ni Pupoy? Ay, tisalot na Pupoy. Talagang isarsarak na. Ay, mapapispisak tiluko. Madam, mabalin kayo kadi akasarita.
Agap apuraak. Tamala daw ako ni ti papanagpipita. Uray apagbiita ang madam. Anya ka diti bagam. Maipanggap ka ni Maymay, madam. Ta agsangsangit itay nga aglablaba ka. Masya na kunay kan kuana. Apay kumaamaasyan ka ken kuana. Din to tadi mo matkapkapin ano? Weng, saan ko akapkapin ano ngagpaisaw? Ngam nasinggid kami matngagayaw, madam. Ibaga mo, no anya talaga tirantam. Agap apuraak. Mabalin ka di at turpusin na lang ti kontrata na, madam. Saan nyo kumamo tapos ka ikatan? Ta kaasimay. Sa may isa, adda pinirmaan na a kontrata kada kayo. Asyan kayo kumamot ka ni Maymay, madam. Saan nyo kumamot nga ikatan kas katulong yaw? Ay, awan kanyak ti kontra-kontrata. No siyak tag-desisyon, Pipita. Nagdinak matungtong palay. Anya? No imbagak nga aging galaangan ti agtapos ni Maymay. Iso, ti mapasawak. Hindi kay ka di maasyan ka ni Maymay, madam. Ulilan adumang. Awan ti kaduwana ito yabyak. Apay kumaamaasya nagkengguana. Saan kumadakapkapin ano? Bimatun samot ang ti puso yung madam. Anya ti kunap? Kaya't mo, tairaman ka akagura. Ay, saan madam? Tidak kumamot ka gura. Sumardeng ka nga rodan ngang sao. Owen, madam. Hanggang amirisin nyo kumaan na imbag. No saan anasaya at ti desisyon nyo, may panggap ka ni Maymay. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Buboy, isarding mo pa lang aramidam, tagsarita taman iti nalapat. Anya ti pagsaritaan tayo, kamuto. Salbag ka! Kaya't mo tatabasak na dilam. Ne, sa apay kumatabasang to dilat. Idin to tasanmat nga atid doon. Dahil ang timid mo ah! Tarabitab ka! Jesus, nairaman man ang dati secret weapon kon. Nabalawag ang matagsa o. Apay ako ng tikas ta kanyak. Imawag kanyak ni Merlina. Kat naibagam kanukin kwa na akras ko inukursuradak. Katrantak dimang pasyar king kwa na. Anya, naidanon na king kat yung bagat king kwa. Salot ka, mang isarsarak ka! Anyay ko. Anyay ko. Ito na ba ko. Ginagrabe ko sa sakit. Pairot! Ano palukay? Ay, paibot. Ibasabot nila pa ko. Salbag ka! Anyay ko. Salbag. Salakmat na ubingan. Nga inut-ut mo tinapayan ko. Kapot akasla kag pampanunot nga ubing. Iswa may parbang laang tikastaking ka. Umbang ko mga gyaman ka ah. Tanapanunot ko na ibaga tikas tiki ni Merlina. Tabaring makanobyakan. Kat saan tumutla nga aglakay apar. Titakas na. San mo't nga rod at ibabay ngay ayatik tinang ibagami tikas dyan. Nimot Merlina. Ay sige, bayam. Tay babawit ko nga rodan ka ni Merlina. Tinabagat kong kuwana. Ngam kinipipita. Ibagat king kuwana. Ay, anya? Ay, di na kaununaan. Ad damanan akagura ka. Nuiramraman mo ni Pipita a paglulukwan, mawatam. Pipita, anya ti resulta ti panakisaritam itay malam ka ni Madam Guada. Ay, Maymay. Talaga abim to ti puso ni Madam. Tako nana, no anya ka no ti inibatan nasa ko. Isaw ti masuro. No kasta, talagang patingga aklangan iti agtapos na iti abulan, nakatulong da. Dayta ka no ti desisyon na. Ala, saan ka nagsangit na Maymay? Adubay ti aldaw pa nagkadwa ta iti balay mo. Kan iti balay dagiti amo ta. Mabayag pa'y mo tapos. Wan, ngamdamtan to day tangal daw pa nagsina tayo ti trabaho. Saan ka amawanan itinamnama, Mamay? Nagdapagsasakaw. Habang may buhay, may pag-asa. Wan ang bimatumatan ti puso ni Madam Guada. Maymay. Addaam mo, apang palok ng iti bimato a puso ni Madam. Anya day ta?
Dublям ti kinagagat mo iti panagtrabaho. Kaparing no isot, pangibabaw yan ni madam itinyat nagnadesisyon. May asang agpaiso dito, Pipita. Wan, dubyak ti kinagagat ko. Maring no, dinakmat na ikatan ni Madam kas katulong da. Apay nga da kapailaan dito'y beranda, din siya. Saan ka makaturo, Gwada? Anya ti pampanunutam, adi mo pa katurugan. Ay, masyanak ka ni Maymay. Agsangsangit, bayat nga aggal-gal-gal kadagiti labaan na ito'y malim. Gaputat tinaninga kon, dahil daw na akas katulong ta. Saan na may parbang aramidam, Gwada? Tapay kumasaan na, Ber? Adda pinirmaan ni Maymay a kontrata. Kat saan basta ikatumlatan no kayat mo. Ay, papel lang dyan nagpinarmaan me. Mabaling nga ibulag iti basuraan. Salbag ka. Di mo ka di amo nga da masalungasing mo alintag iti kasambahay lo iti aramidam Ureda, katawan mo't kabaalan ni Maymay nga agsaklang. Tawan mo't nawadwad a kwartana apagala na iti abogado. Iti dahi nga imbagam naglawag apanang gundaway iti aramidam. Ay, sumardang kat. Umay kat. Taintagin di maturugan. Rabi eh. Naimas di kape. Kasti nalamin. Sige. Bye, mama chup-chup. Sino nga tayo kinasarita ni Pupoy iti silpon? Nagkalas kayo din si ugali mong gamuto. Mapay manan? Bigbigat ng bad tripon na kaon. Kaya po sa itay pa, apal-paliwan ka. Dandani maibusin ta sa nga tasa akapim. Nang di nakmat awisin ng agkapi. Salud ka. Di agkapi ka lang tanong kahit mo. Iparit ko kaya. Wow! No siyak ti makaunang agkapi. Ayaban kalat nga ayaban. Itimplahan ka pa ya. Ngam no siya ti makauna. Ay awanan, di nakamamon. Tanya ti kahit mo. Itimplaan ka at yung kapim, senyor. Kuna. Nakanaya, noan nga tiyan aramidak a kinaimbagting ka. Kasta ko mamat yung maramidong kanyak Nawanan ganas ko. Ngagrami dito na imbagin ka. Ta nagbalin ka na kontrabida itibiyag ko. Anya, kasano ko maasyak ti kontrabida itibiyag mo? E din to tatultulungan ka ang makaasawa. Jag pagtatakkunan ti panang tulong mo kanyak. Tatimot arit mo kati babae asan ko nga kayat. Maawatam. No kayat mo si kanti mangaram. Madam, intimplaan kayo iti kapiyo. Atuyo. Adi amanak. Pipita, plancha man tay pagbadok amapan magkimiting. Ay, naplansa kon, madam. Anya? Naplansya mon, Maymay? Wan, madam. Naglaing ka? Pipita, naplansya ka no gaya mo ni Maymay jay badok. Ay! Ingkalat na padiguso na jay lugan ka. Ay, napadigos ko pa yung jakot siyo, madam. Anya? Naglaing ka? Naalibtag ka Maymay. Wan, madam. No kasta. Kat jay latangarudan pamigat may kinidensyo ti paasikaso kinipipita. Ay, nakadasarin. Ay, jalamisan, madam. Naluto ko, jay kayat yung asidaan itabikat. Anya? Una yan, akinaalibtag mo. Magbilbiliban nakmatlauna yan, Maymay. Talaga nga agpalpalapad kanyak ti papel ni Maymay, hani. Agasap, bigbigat pa lang. Nakaad-adong nga inubrana. Sigod mo't ang nagagat ni Maymay, Gwada. Nagdoble, ti kinagagat na. Tapos jay ubra ko manipipita kat isupayan din ang ubra. Dahil ta kumati pagpampanunutam, asaan mo nga ikatan akas katulong ta. Saan mo man ngay palpalagip kanyak dita din siya? Aman tao masidagan ti aldaw nga intuding mo apa nagsardangan ni Maymay. Madam, adto yan tayo nakalamlamis. Ada nang may naman yun to. Inton malpas kayo mga. Eh sa anak mo't nga nagpaalakan ka iti danong Maymay. Saan nga paiso, madam? Nga, uminom kayo tumutlaan. Inton malpas kayo mga.
Iso anang niya si Delka ko ni Tino mo nyo. Naglaing ka. Talaga, anaalibta ka. May. Ikanak tuman mat nga rot iti inumag, numalpasak amangan, Uwin sir. Mabit lang, tinaklangan alaan iti ti kapitera, kinargaak iti danom. Pupoy, Oh, ulawan. Hinta na dyan garden. madamdama. Agpalpata pa'y basit ka mo to. Nabayag tamot na nakapamigat. Di ka pa'y nakapalpa. Saan pa nga ron? Tas kanya ibay-bayag ko di papan mi. Tawan pa ni Marlene. Oh, apay ana pa uli magkamatan. Kan anya ti tantan awam itadayaw. Kaslan tapas pasong adam. Ay, este awan. Salbak, saan ang mabaling ibagat lumay ni Marlene? Ni. Ada nagsardeng nga tricycle iti arubayan na. Adan. Asino? Ni Marlene. Oh, saan? Isugijim sa agad tricycle ka mo to. Isumat nagpaiso. Sige, inkan sa bato rin. Alam! Salbag ka di nakiduron. Inkan nga mayroon sus, nakababain. No di mo sa batang tibats mo. Kakaisuna na sarong dito. Sige man langan. Napanan ni kamuto. Picture to ida. Kat ipos kunto iti Facebook. May. Mayak tinakita ni Madam a kinagagat mo ita. Kat itultuloy mo Tabarang mo di nakamula ikatay nakas katulong da. Mayat, naparakan ka pa iti kinagagat ko, Pipita. Naksayan ti trabaho. Anya? Oh, saan ka niya sikat ni may saan na benepisyaran iti kinagagat ko? Malaman. May. Parakin ka ti insingasing ko idi adubliam ti kinagagat mo. Isuadi mo kung maibagbaga amay saa. Naisagaw iti kinagagat mo. O sige, saan ko nga ulitan nga ibagat ajay? Sorry, iti na ibagak, Pipita. May tip pa na ganin niya samdas ka mo to kini Marlene. Iti dito ang alak-aladawan na ito. I-post ko iti Facebook. Tama yata. Ngay, busy kan sa mo iti cellphone mo, Popoy. Uwan ka mo to. Tak ibagbaga nga din post ko aladawan na. Iti bats na. Oh, apay. Nakapokus ka matlatan iti cellphone mo. Ay ka mo to. Apay, ada ka di ibagam. Si kanto man ti mangisprinton malam. Di mulat at ada papanak. Ne, papanam. Matindara kiti meeting. Iti may sa kooperatiba. Apay, kaya't mo ti makimiyembro, kasta. Kita akto pa ya. No, mayat mo't lang ti pan nakailakad daya kooperatiba. Una, sakto nga rin ti mapan ag-spray ka dagiti mo ulit Kan spray am tumutin dagiti bunubunta na tang. Ang mga no captain tigas when no agtatayab. Wen, spray to amin nida. Relax ka lang kamuto. Awan dalag. Nemot ka mo to daytoy. Kan adda ka duwa na a babae. Makiin-inisang kan kwa na daytoy impos ni Popoy iti Facebook na. Ay, nasino nga ta daytoy a babae? Wala, nobya na nga ta. Ni kamuta, iso daytoy umaw-awak. Nasayaat man, tanalagip na ti umawag. Tamagat man, masino ti kadwa na a babae iti daytoy aladawan. Hello, kamutaw! Congratulations! Nay, apay kabkablawan na. Anyaga po? Sos! Saan kan ngagin ko kuna kamutaw? Kanon to ti kasar? Kasar? Katompay nobya. Magkikasara ko no, mga sawa kinain. Sino nga di kasar ko? Sino ko mga rod? Tuy babae akadwa may tiladawan, akain-inisam mo. Oo, at kaya mo. Di ka naglibak. Ay, kamutaw! Nobyam ka din na ito? Ha? Kita mo ito Facebook Impose ni Pupoy. Guri ka man ta kita. Kaya mo. Sige, kita Loko na Pupoy. awagan na to into madamdama Anay adapay aramidag. Bye, kamuto! Din siya.
Amat gayam danom ti gripo. Agdigusak ko ma. Nay, apay. Di mo ayaan mo ang mapukawan iti danom itangal daw. May public service mat ka iti radyo. Saan ko anangag? Iso adya ka mo. Nakagpasakdukan akin ni Pipita iti pagdigos mo. Kapilitan ah. Ngunon, adata ni Maymayen. Isunti ibaon mo. Kaya kung ti papanagsak doon itidigos siya, madam. Ay, saan? Ni Pipita latan ti baunag, Maymay. Kaya kung madam, nako. Ah, napanlatan. Talaga agimagit ni Maymay. Ay saan mo nga ikatin akatulong, Gwada? Unang naibagakon ken ko ana ide, ngaging galat agtapos en ti daytoy abula. Ay, kaura na ibaga, mabalin mo mat nga ibabawi. Si Kamay. Apay, di ka kadimasyan ken ko ana. Agsangsangit idi imbagam nga ikatam akatulong. Ay, daka mo. Dinubli na pa yan tigagit na, tapno lang di mo ikatain. Iso ang makonsensya ka kumamit, Gwada. Ay, jak mo, noanya ti sawak. Ngam ibagam to, tabaliwan mi man ti sarita. Mala, ibagak to. Katsapay kumatasun ken kati konsensya. Kat di mon patuloyan nga ikatin ni Maymay akas katulong ta. Kaya't da ka no kasarita, madam. Wan, iso nga agtugaw ka, tapno na sa isaya at ti panagsarita ta. Wan, madam. Anya ka di pagsaritaan tayo. Madlaw ko kat agpalpalapad ka ti papel. Tapno saan ko apatuloyan ti panangikat ko ken kaakas katulaw. Masyan kayo kumamot kanyak, madam. Narigat nagbiro kay tisal ka na trabaho. Sa maysa, naruwama kundi ti balayo. Di nagtumot nga min patpat siya no daduma. Iso pakasurunak king ka. Ikarik, madam. Saan kung nga aramidan dagiti saan nyo akayat? Agpresaw. Wen, madam. Promise, cross my heart. Nasaya at no kasta. Sige, saan kan nga ikatan akatulaw? Ha? Agpreso, madam? Ay, agyaman ang nukasta, madam. Agyaman ak. Saan matlangan nagbali ti plano mi? Apay, naimayang kamutan, Maymay. Kung amin, madam. Gapoy tinalaos aragsak ko iti saan yun apa nang ituloy ang mangikat kanyak. Iso ana imayangak. Sige, ingka nga rudan kitaan dagiti trabaho. Yes, madam. Inakon. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Istorya TV Bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Baboy! Isarding mo pa lang aramidem tagsarita taman. Nakipagsaritaan ta ka mo to. Inalaan na kamgayam iti ladawan kini Merlina. Kat impos mo pa iti Facebook mo. Malalo ko ma. Ano taro? Pam! Anay ko. Pinarusukan na mo. Gaputa nakita ni Pipita tiladawan mi adwa kini Merlina. Anya, man ano ko ma, nung nakita nan. Di mo amo? Ngat addang o maday tirik na kanyak. Gapoy din naramid mo. Imposible man. Atapon na ngat da relasyon me kini Merlina. Di ipay-pasyo mo na. Tapno pumaiston ti atap ni Bibita. Kaya't mo tadanugak man ng tabuksit mo. Saan? Kayatan, tanasagit ka mo to. Kita ka man dagan. Agyaman at tapinatgamit lang tikid daw ko. Adi mo patuloyan nga ikatin ni Maymay, Gwada. No saan lang agapukin kahane. Adayo nga ibabawi ko mati inyat nagko a desisyon kontra kini Maymay. Ayun, isong agyaman hak taimpangagnak. No saan lang agpalpalapad iti papel. Talaga nga ikatik ko man. Ay na! Kaslaha akla na ungaran nga agsakit, Pipita. Kapwede pa nang ibabawi ni madam nga ikatanak akatulong. Ay? Makita Maymay. Mayat day di ko nakadubliam tigagat mo. Wan nga rod. No saan aklang ang nagpalpalapad iti papel. Kat, ay, awan natam mo ko nalumok ng tibim mato a puso ni madam. Mapalok ng latatibim mato a puso, Maymay. No lakit day, tanalaing ka amang diskarte. May kamoto. Hello,
kamutaw. Agyaman ta sinong bata mo lang ti awag ko, Pipita. Apay kumajak sumbatan. Awan niya. Aklunem ka din na nobyam ti babae akadwa may tiladawan nga impos ni Pupoy. Saan? Saan ko ano ni Merlina? Kaadala kiti high school. Sus, mabain ka laing siguro ang mga men, kamuto. Nagpaisulti pagbagak, Pipita. Apay nga rin nawagan na. Kaputa, ibagak adinanog ko ni Pupoy. Anya? Apay ang tinalog mo? Kapoy ti panangipos na itiladawan mi kini Merlina. Kat isot pagatapam anubya kaun. Kunay kan kamuto. Saan anasaya at tinaramid mo? Tama ka anay ka dilaan ng dayjay apang danugam itigayim ta. Kurang pa'y kit dia. Nayunak pa'y ko nga. Tap nagnakam. Masurunak iti naramid na. Kapoy ti dayjay. Nakadadon tag comment iti Facebook ko. Kabkablawan da. Tadda ka nun nubyak matlangan. Kan makaasawak matlang agpaisaw. Ay? Anyan? Maday kamuto. Saan anasaya at aday tatipang danugam itigayim ta. Ang dalos man da tao. Masapol nga igad ko tiyang dalos. Pasilapag amin na sunsuli da ito balay. Tapno, ad-addan to amay ayaw kanyak ni madam. Katsanan nga ibabawi tit sagana na para kanyak itay. Ay, mayat. Ay, saan na niyagbat? Ne, ata umawawag. Agon-onin ti silipon na. May! Ay, Dadala nga pos mo, ti Pijo rin. Kat nabungan. Madam. Ay, Salud ka katulang! Madam! Anay ko! Susan, da ko mamatasaktan na, madam. Jack, ingagara, ti pa nakadalapos ko iti figurine. Amam! Numano ti bayad day ta Pijo rin nga ingkapok iti London? Mano, madam, mano? Nangina! Saan pa'y ama kaanay ti biyag mo bayad day ta Pijo rin? Salbag ka! Saan ka mapakawan ti pan nakadadaal mo iti day ta Pijo rin ka? Madam, saan arumbo nga sinaktan yun ni Maymay? Gapulang iti pan nakadalapos na iti figurin yaw. Nangina ti bayad day da Pijo rin. Kat naggapo pa iti balasiw tao. Isa ajak mapakawan ni Mamay, ti pan nakabuong na iti day da Pijo rin ka. Kahit, anya nga ron ti plano yung itakon ni Maymay, madam? Kunakan ko ana, anang ingina pa'y day da ngam iti biyag na. Anya? Ngam jak kayat amapatay ko ni Maymay. Iso ana saya at laangan na pagtalawag. No kasta? Ikaton nyo latta akas katulong yaw, madam? Why? Talaga nga ikatukod. Iso ajak kayatan asumrek pa'y inton bigat. Pauna yan na nagsayang tinadadal apigo rin ka. Wada. Apay. Di mo pa na iliwliwag, ti pan nakadadal tapigurin mo. Gaputa aging gaita. Kaslasaan ko pa'y maawat, ti pan nakabuong, ti ulsang unay apigo rin ko din siya. Oray ka ilalaam dayta saan mo na mabukil akas iti sigod. Iso apaakop mon. Kaya ko abagkalan ti salpaga Maymay. Figurin laeng dayta. Kat saan ko mga isot pagbagkilam kan Maymay. Ang burburak ti daarakan ko ana. Iso nga imbagak nga agpatinggalangan itangal daw akas katulong ta. Anya. Awan na nga napagsaritaan taasaan mo nga ikatin ni Maymay. Wan. Ngam kaputa na buong na ti ulsak unay apigo rin ka. Talagang ikatikot. Saan mo nga ikatin kapulaang itinabuong na figurin? Kaya't mo nga rod ang mapapatay ko ni Maymay? Anya. Nangingi na ti bayad tinadadaal na figurin ngam ti biyag na. Kat nujak ikata na katulong. Amagan numailaw anak amang bagkalkan ko ana. Nawatam! Sardensyaw, awan ka dilat ti dalan ti panagpakpaka
paasik ka ni madam. Adi na ikatan ni Maymay kas katulong yaw. Ay, panagkunak pipita awanan ti dalan ti sarita iti asawak. Tanapatag unay kan gwada dyan na buong ni Maymay apigurin. Oo na yan. Ang mga no isip pa kay sagmakan dyan mo. No saan nga agikat akatulong. Sir, mamakawan to by ti Diyos. Anyan tulaangan kada tayo aparswana. Ay, sabali ti ugali ti asawak. Nagrigat nga ang bao ti pungtot ken gurang kuana. Mala, awan nga rod ti mabalin, Sir Densyo. No talaga nga ikatunan ni Madam ni Maymay. Awan ti mabalin. Taiso ti desisyon na. Kinumpleto ko ti sweldom iti daytoy abulan. Nga uray no saan pa'y nagtapos, Maymay. Antay, awate mo. Kat saan kanton ngam umay intod bigat. Adya manak, madam. Kat saan kunto apulos, amalipatan day ka panangikat yung kanya. Mangipangpang taka ka day, Maymay. Saan? Tanan numuak lang, madam. Sige, agawid ka nga rudat. Agur-urayan ni Pipita itigay. Sige, madam, inak nga roden. Yung adan tulat ta. Adan tulat naman panagkita ta. Nga uray no inikat na ko nakatulong yaw. Ay, May. Gaputa saan tamutan nga agkatrabahuan. Mabaina ko nga agyan diti balay mo. Iso nga agbiro kak iti sa bali apagyan Iti dakkel abala iti bahir akan to, Pipita. Agpapaabang day ti kwarto ijay. No kayat mo, kuyugan ka. Amamok ti akin balay. Ay, sige man nga ron, Maymay. Tapno, makaakar ako tayo. Wen, kat mabalin mulatan nga laan dagiti arwatan. Ta sigurado, adda bakan ti ijay a kwarto. Pipita. Hello, Pipita. Nakaawag ka man? Kamutaw. Ay, makarak iti pagyanan a balay. Anya? Awan ka iti balay ti kadwa makatulong? What? Imanawa ko ni ti balay ni Maymay. Saan mo ito nakatulong iti pagpapaayan may? Anya? Inikat ni Madam Guada. Gapo, iti pan nakabuong na iti nang linakano apigurin. Imanaylangan day ta nang ikatan na? Gapo ta maluksaw unay. Nadadaal ka no gamin ti pigurin na. Kanaggapo ka no ba iti balasi yung tao. Kud, nagtalinad kalata ko man ay ti balay ni Maymay. Mabainak mag ang makipagyan ken kwa na. Ta amangan no at danto serkan na sa bali at trabaho kat makadisturbo ken kwa na. Sa bagay. Uray ano, mayat lang ti makarama balay. Uy, mayat ka mo to. Oh, awan nga tati barumbado dita. Ay narigatan no may sagmak ka. Awan mo't nga ta. Tapasig mo't ababa. Nagiti kaduwag iti daytoy apanay. Mayat nga roda. Tiyam mo kat ada lalaki nga kasira. Iti balay mo't ngay makaram itayan. Jesus, narigat mo ti stay out at talaga kamuto. No umakar man ni Pipita iti pagyanan na. Wen, narigrigat mo't lang ti stay out ng ti stay in na panagtagi balay. Nakaramat, di amo dyan. Tadi na lang napakawan, di amay-amay. Wen nga raw. Talaga nga do ti kasta. Nung badan tulat tamo ta, pan nakakarma nagiti kakasta nga mo. Apay, talaga dakas ti ugali ti amo ni Pipita babae. No agistorya ni Pipita kat kasla na sayat mag. Nung day talaang tanda ka no dagiti maddi a desisyon na no daduma. Kamuto, tay kunadan, awan ti perfecto. Wen, kasking ka. Man-mano nga da perfecto, magapgapuanam. Anya, sak man ang tinakita mo. Gaputaging kay ta. Kasla, masurunak pa laging ka. Gapit ti parang ipos mo itinadawan mi kini Merlina. Sak, kung matirong ba nga matirong king ka ta pinarasukan na kini. Agreklamo ka pa'y, ngayon naktupay laki day. Saan? Di mo ulitin tinaramid mo. No di mo kaya, anakarkaro taramid king ka. May sa akong dito balay, nga oray pumasyar, dito dagiti kakadwak mabaling. Awan ang delikado. Ni Busing na ito mga awat. Hello, Busing! Anya? Inton bigatan, di pa nang ipatungpal tayo di plano tayo? Ay, mayat, Busing!
Uri kat inikat na ko nakatulong ni Madam Guada. Ha? Umayak di ta hide out. Baliwan tayo tiyak sa sarita. Ay, dito ilat na balay ko. Hindi mayan niya busig. Ay, awanan ti kadwak dito nakatulong. Wan, imakaran iti sa bali apagyanan. Saan kami matag nagkatrabahuan? O sige busing, urayan kayo. Bye. Guada, amok na upen lang ni may tiluksaw kan sakit tinakom na kan ka. Iti panangikat mo kan kwa na akatulong. May maya nga inikat ko. Mga numapatay ko, numakit-kita. Awan angam sigurado amarigatan tulakit dinipipita kadagiti trabaho na. Nang runakat nakadakdakil to'y balay ta. Agbiro kag tumitlaang ti sukat ni Maymay. Ay kanurantam matlating mga rati sukat na kayat kupay ni Maymay. Kayat mo nga rod, mapatay ka? No apay kit di anala. Stiguram ken kwa na Guada. Gaputa nakapatpateg kanya, tipigirin ko na buong na. Saan namat nga ron niya inggagara? Agpapampay! Kat di la mabalin. Isardeng ta na pagsaritaan dayjay Maymay din siya. Adda kahit kung aramidan kat sapay la kumatayo ng nakpopoy. Anya, kamu ito? Mapantapasyaran ni Pipita iti makaran na abalaya paginan. Anya, kahit na nakadaditayan ni Pipita. San unay nga dayo? Saan dapat nga giroplano? Nganya, mayat ka? Kuyugin na? Ibaga maki ni Pipita. Numayat, di sarang ta. Ngam, nasken nga iplit kan pakanan na kisumuros ta. Wen, wanda na. Sakti makamu iti amin. Oray mangkit no umarkilak pa iti van na pagluganan ta amapan? Apo, nagmayatin. Oo na yan, napan nakalipat ko. Badok ng balaybay ko, iti abay ti balay ni Maymay. Tayo mo nga rin, paborito ka pa ito tayo dyan. Inakalakan. Kaya purak pa iti magna. Ay, paglaan na ito mapagpag na ti balay ni Maymay iti makarak. Madam, silid ako. Makikita ko. Dati, ha? Apay nga ito ti lugan iti sango ti balay da Maymay. Asino ti sanga ili na? Ay, sana ko na dumanon. Amangan no makadisturbo aklaan. Baliwak tulangan ti baban. Ay, angam. Masidigak bantay basik. Parang no makitak no asino dagiti sanga ili ni Maymay. Hindi busing. Nakikita tayo tumananing tan rabi. Sino dagiti kaya lalaki ang sanga ili ni Maymay? Kakadwa? Bosing matinangag ko ngayon baga ni Maymay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Istorya TV bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Sapay la ko nga. Tasa na busy ni Pipita ko't sungbatan na tiyawag ka. Hello, kamuta? Nakawag ka man. Ay, Pipita. Anda ko maibagak. Sapay la ko matamayat ka. Anya ka ti dayta? Sarong karanda ka kumakin ni Pupoy, di tayo makara mabalay. Anya? Ay, saan ang mabalin ka mo to? Na-istrikto, ti administrador to'y balay nga imakarang. Ha? Saan nagpastor iti sa bali at tao? Ay, Sa uryo laang ano may kayaw. Amangan no, di da kay mutlaang pastrikan. Saan tayo makapagkikita? Ayun na yun. O sige, saan ka mga rudin nga umay? Di da pagkatanagan ka mo to. Mayat to'y nagakarak abalay. Awan problema. O sige nga rod, agan anad ka kumakanayaw. No kaano pa'y amay may saka na katulong me. Isumati pan nagkaladaw mo nga umayag trabaho, Pipita. Ay, sorry madam. Indabak pa'y nga men, dagiti namurngak nga arwata. Iso medyo naladawak. Sige, inkangarudan mangisaang iti pamigat mi kinitensyo. Katada papanan me. Awan madam. Sige, panawan kayo pa'y narod. Guada, ano nga tanong agistiin lang ni Pipita dito yung balay? Tapno awanan na pulos ti pan nakaladaw na ngagtrabaho. Ha, isa? Yak kayat. Wan angem may san ti katulong ta.
Adumat laang ti matrabaho na no saan nga stay out. Di ka di makaawat iti sa kayat ko na langaruda. Unay ka na. Nagrigat ka man akasarsarita sika. Sige, sika man lang ti makamo. Nakapanaw manan dagiti amaw ka. Siguradaw. Sadan tumanan sumangpait inton agsingay. May saak manan dito'y balay. Ta awampay mo ngamin na alad akasukat ni Maymay. Ha? Ni Maymay. Sumot na ito awag. Hello, Maymay! Kumusta ka, friend? Ay na, friend. Permian na bambanuga. Tawang kamutin akadwa kadagiti trabaho dito yung nakatakdak kala balay dagiti amaw. Aganos ka, friend? Anya nga ron ti mabalin, inigkatdak madakaduam. Kapilitan nga ano saklatan, friend. Unyayam, at akadidita dagiti among. Awan da, karurur dalaan. Kay sigurado, nasip ngeton inton sumangput ta. Anya, saan ta napasyaran ni Pipita di makaran na abalay kamuto? Wen, na-stricto ka no, ti administrador, ti balay ngay makara na. Santa mo't lang nga makastrag, santa nga kikita. Suso na yan. Di na bulilyaso nga rin si plano sa kasta. Kanya nga raw. Kung nagtumot nga men, anila angan Melina, Charman. Salbag ka, pilit mo na, mangrugi ka man. Pasubsubang kan la. Kapay nga min adli mo kayat ni Melina, abats mo. Inento ta na pintas met, quality. Pupoy, nanusak. No makarurudak, amangan no babagkal ka. San ka kadi makawawat? Imbagakin ka, asan nga isutay aytek, period. Uray, napimpintas ngam kinipibida. Ipilit na. Saan at ilang at ipagrukudak nga gayat? Uray maminribo na pimpintas, no saan kumat ngay eten, awan latta. Isungagtal na kalangan. Wan bosing. Namuak ni Pipita nga awan ita dagiti amo na. Kat rabiin ton, no sumangput ta. Talaga nga umay ayon ka na titigasat, bosing. Anya, isapsapa tayo timapan. O sige. Sige, dakay ti matagpal, bosing. Awan pa nakabulilya si ti operasyon tayo. Napintas ti pa nakaplano ti amin, bosing. O sige, bye. Jay tulatan kilaban ti kanan. Ang damot ti damay itay bigat. Kari-kari. Ni isunto ti sidaag. Oray ka, saan mo nga umay mangrabi dagiti amaw. Madam Guada, isukot na ito mauawag. Mga tatapagana. Hello, madam. Nakaawag kayo man? Gaputa kayat ko nga ibaga, nga agluto kamit laang ti pangrabi itayo. Tadita kami matlang nga umay mangrabi kinisar mo. Anya? Ay, uwan kaya, madam. Anya nga iti kaya ti alutok asidaan yaw? Sinigang, ken adobo ti lutwam asida tayo. Uwan, madam. Day tanto ti lutwag. Sige nga rudan, Pipita. Kat imasam, daglutaw. Bye! Bye, madam! Ay, agluto ang marudon Tapno sa anak to ama apura. Teta, mayatan ti parmat. Nangakilaban ta, Richard Gomez kakadaga agamulak. Gwapo ak matgayam na dagito nangingi ng arawatak si shoot ko. Naipapanahag na nakapurma ka ba? Nakagpasyari sa badasan, kamuto. Sino ti pasyaran? Kapilito na siya kung timang pasyar ka ni Merlina Tadi mamat kagat nerman. Hoy, saan ka amapapan? No awan tumot lang ti panagayat mo king kuana. Tadi kat paglukluk ko amlaan ti ayat na. Pag ko na ang mga awan si panagayat ko kini Merlina, ikasal kong tupay. Kat mo sahon? Ay ayatam? Korek kamuto. Amumat kanya kon. Ha? Nalakalaan amaing laba kiti babae. Iso nga agayata kon kini Merlina. Naita ti agayat. San ngagbalbalikas. Ay salbag ka. Apay nga rod, asak pay lang ti iduron mo ide ang mga aram keng kuana. No at damod lagay ang panagayat mo kini Merlina.
Hello, Busing! Ada kaming kadagiti kakadwa tayo iti lugar na pagtutulagan tayo. Sige, Busing. Bye-bye. Anyati ko na ni Bossing, Mang. Dandani ka nun makadanon dito. Iso nga isuot tayo dagiti maskara tayo. Tapno nakasagana tayo ito nga umatake inton sumagput ni Busing. Sumbit nga tayo. Namahon mutlaangan dagiti amok. Nada. Dito'y damang malam. Nang restaurant kan sa amin tayo. Hey. Isudan dagiti agbus-busi na itigay. Enak ilukat tigay. Ay, nabsugak itilinutom asinda tayo, Pipita. Naimas ko tinanga. Ay, uray siyak. Pinalukayak pa yun to sinturon ka, taanot nakan ko. Agyamanak no na imas yung tinangan, madam. Sar, kahit gaputa orasan, ti panagawid ko. Ipakada mo to na. Uray ta, nakainawak mo tayo. Sige, Pipita, inka nga rudan. Ngam sa paam tumanin to umayin ton bigat, taado dagiti agur uray at trabaho. Un, madam. Sige, patuluyok nga ruday. Sige, Pipita. Naimbaglakit din tanagagat kan saan a reklamador ni Pipita, Gwada. Nakasaysayaat kan nakaan-anos unay akatulong. Word din siyo. Ngam saan kulat nga irinyo ti kontrata na. Nga uray no nagagat kan naanos. Taapay, anya ti makagapu adi mo kayat nga irinyo. Gaputa mangan no iti panagbayag na dito'y balay. Kat adda mabukala panagayat mo kenkwana. Dayta ti gapuna ajak kayat nga irinyo ti kontrata dagiti katulong ta. Napadasa mon tinaylawan kat jak kayatan ama ulit din siya. Naglukon. Adapay lain ti tayo nagpasya. Naglas city ni tirabikat. Limot la sumang pwede. Nakipangrabiin sa pa'y tilo ko ijay mo. Kamuto, adakot. Ne, andiyan dito bit-bit mo si Mang Pag. Impabalo ni Merlina, dito dami anak sida ito igado. Tapno, ada ka naman isang patkuking ka. Anya? Ay, talaga anang rabi kay ti balay da Merlina? Mabailak kumamakipangan. Ngam, inda saran nakmat ng ina ni Merlina. Ay, saan nga taman lamay? Ang mga makagatil mo din sangpot mo masida. Ha? Ay saan ka mo ito? Salbat, sila ada nga bagbagambat. Awanan ti man namay kadagati apanawan. Tanyo generation din. Sige, wata mo na. Tayong ka mga rin. Gada. Maturog ta. Magaturturog ako. Sarsadak. Nagalisto ka kit din ang makaturog. Nukas to yan absugak. Daras lang nga umapay kanyak diridap. Salbag ka. Kasla kamatla kasinsinan tibiklat. Taapay anak ko ng tikasta. Gaputa tibiklat numabsog katalisto ang makaturog. Ay salbag ka. Inak man ipadpada iti baklat. Umay ka, maturog tan. Aguray ka. Adag tuk-tuk-tuk. Ay, ang mga noada nalipatan ni Pipita iso ka nagsuble. Aguray ka, tayo nag-ilo ka tiri daw. Mabit lang, umaya ko. Oh my God! Ay! Ano kayo? Ay! Patanda! Ay! Patanda! Hindi asawa! Hindi masapol nyo ha! Hindi masapol nyo! Ibatandak man! Kanya ayaw masapol nyo! Kumula pa nakamaskara kayo amin ha! Wala kayo kakasal. Ay! Paano nyo? Saan kaya sobrang iti silip may nga kasawa? Hindi kayo. Tungkol kayo tibilin me ha. Nyamot ti pan nakalipat ko iti inyawat itay ni Madam Guada. Kapilitan nga agsubliak. Dayjay kano a recipe kay tirutwag. Oray. Asigiga ko. Dahil paglakit din naranyag mo ito yung flashlight ko. Tulong! Tulong! Madam Guada na dyan
Nalami-amilan dagiti tultulin dang alas. Yan ko na poseng. Rukatan na kami na. Di alain dagiti kwarta kinalahas, May. Intayan mo, say! Hoy! Kasla mailasin ko ti katawa ma. Amo na ako! Ay! Ang suplika! Kasla malasin ko ti boses mo! Ay! Awanan dagiti kwarta, ginalahas ta din siya. Inalada amin ay! Ipagyan na, saan na pinatay guada. Magpipinaltugdan din siya. Jesus! Ang dalaki ti imawag iti pulis. Iso nga imay da adagos. Isong ti karangrangat dagiti imay nagtakaw. Ayup ka! Awanan kay ti bain! Hudas ka! Pakawanan da ko na, madam, Sir Dinchaw. Pakawanan da ka man may nga masapol nga ikaroyo tinagbasulan nyo. Sumot gayam ang asan-san arumwar ka iday no itirabi eh. Taadda gayam nakikapula masindikato. Sorry, Pipita. Ay guada. No kuma-stay in idi ni Maymay. Saan kuma na ikan iti gundaway anak igrupo kadagiti managdakdakers. Sar, anak ko na. Nabayagan akamang ti sindikato ni Maymay. Adda anak kapagtignay, gapo iti kina-stay out na kas katulaw. Gapo iti da ito'y anapasama. Kat stay in Canton, Pipita. Ha? Saan ka nagkasera? Ken agyaman kami ti panangipakaamom kadagi pulis. Anastrek dagiti managdakdakas ti balay me. Inaramid ko lang ti pagrebengak at tumulong ka na kayaw, madam. Pipita, gaputa na isubli matlaeng dagiti kwarta ken alahas ni mammo. Ikanda kanto iti dakkel agungguna. Hey, oray sa alin, sir. Diyak mo't sapsapulan dahi ta agungguna. Umdasin na ragsak ko. Saan mo't lang ang nagbaligi da may kung dagiti kakadwa na anang itaray iti kwarta. As kada alahas yaw. Kasasaya at kaunay, Pipita. Talaga aman manutikas ken ka akatulong. Kat gaputi kinaayat mo, ikanda ka ti talong nga aldaw a bakasyon. Agyaman ak madam. May anyangay nga raod. Awan maramidan tayaw. Anusam nga itugawan diti pagbaludan. Ti basol mo. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.